פיין, אונז האלט מיר דא דף י"ד עמוד א', איז נעכטן האבן מיר געלערנט א משנה, א מחלוקת, בעצם האבן מיר געלערנט צוויי משניות, און די נושא איז אז ס'איז דא א שטיקל א מחלוקת צווישן רבי יוסי און די רבנן, וועגן איז די אמת איז מ'האט געזען א מחלוקת אין די גמרא גופא וואס ליגט אונטער די מחלוקת, צו די ווארט איז אז איין אז איין מ'קען נישט מפגל זיין מיט איין מתיר א צווייטע מתיר, דאס אדער וואס איז נישט מינא די מינא דמנחה, על כל פנים ס'איז אויסגעקומען, סאו לאמיר גיין צו די צווייטע משנה, די צווייטע משנה איז געשטאנען אז אויב שבועות איז דא די שתי הלחם און שני כבשים, איז אויב מ'שעכט די איינע פון די שני כבשים מפגל צו זיין איינע פון די לח איינע פון די לחמי לחמי עצרת, די הלכה איז די מחלוקת רבנן רבי יוסי, די רבנן האלטן אז ביידע לחם איז זענען פיגול, מן התורה כאילו פיגול ויש בו כרת, אויב בשעת די שחיטה האסטו אינזין אז דו גייסט עסן איינע פון א כזית פון איינע פון די לחם חוץ לזמנו, און די הלכה איז אז פיגול ויש בו כרת ביידע לחם די גאנצע מעשה, און לויט רבי יוסי איז יענע לחם איז א פראבלעם און די אנדערע נישט. האט רב הונא געזאגט אויף דעם, זעה איך דא אז רבי יוסי האלט אז ווען איינער האט א מחשבת פיגול, ווען איינער בשעת די שחיטה האט אינזין ער גייט עסן די ירך ימין חוץ לזמנו, איז די ירך שמאל ווערט נישט קיין פיגול, meaning ס'איז פסול ואין בו כרת, ס'איז נישט קיין פיגול ויש בו כרת. און בשעת אונז האבן געלערנט איז דאס ממש געווען א פלא, ווי קענסטו זאגן אזא זאך? און די גמרא האט דערווייל discussed א אנדערע נקודה, און יעצט גייט די גמרא זיך נעמען צו די point, און אויף דא האלט מען ועוד. ועוד אמר רב אשי, תא שמע, רבי אומר משום רבי יוסי, פיגול בדבר הנעשה בחוץ, so again ווען אונז רעדט מען דא פון חוץ און פנים, רעדט מען דא פון די עזרה versus די היכל. יא, so די די פרים הנשרפים איז אישים הנשרפים, דארט איז די עבודות זענען געווען בפנים, right? די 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 הזאות אויף די דם איז בפנים. so again, אין איין ממש אין א האלבע sentence וואס דא גייט שטיין איז, אז ס'טרענספערט נישט. עבודת פנים קענסט נישט מפגל זיין ווען די די שעכטס וואס איז עבודת חוץ, און ביים טראכטן אז די גייסט מאכן הזאה בפנים חוץ לזמנו. וועגן דאס איז צוויי אנדערע צוויי אנדערע categories. פנים קענסטו טראכטן פון פנים, אבער לאמיר זאגן די די מאכסט הזאה, די זעלבע קרבן, יא, מען טוט די די שחיטה טוט מען בחוץ אין די עזרה, און די הזאה טוט מען בפנים. so אויב בחוץ האסטו א מחשבה אויף בחוץ, דעמאלטס איז דאס איז פיגול. אבער אויב דו שעכטסט בחוץ על מנת צו מאכן הזאה בפנים חוץ לזמנו, דאס ארבעט נישט. לאמיר דאס זען אינעווייניג רבי אומר משום רבי יוסי, פיגול בדבר הנעשה בחוץ. פיגול. בדבר הנעשה בפנים, לא פיגול. אז וואס? לאמיר זען, כיצד. היה עומד בחוץ ואמר, הריני שוחט על מנת להזות מדמו למחר. לא פיגול, פארוואס? שמחשבה בחוץ, ער שטייט בחוץ בשעת השחיטה, און זיין מחשבה איז בדבר הנעשה בפנים. און זיי האבן זיך פארקערט, היה עומד בפנים ואמר הריני מזה, על מנת להקטיר אימורין למחר, ולשפוך שיריים למחר, לא פיגול שמחשבה בפנים ודבר הנעשה בחוץ. היה עומד בחוץ ואמר הריני שוחט על מנת לשפוך שיריים למחר, ולהקטיר אימורין למחר, דאס איז פיגול שמחשבה בחוץ ודבר הנעשה בחוץ. פיין, פארשטענדליך? סאו לאמיר דאס dissect ן אביסעלע. לשפוך שיריים לבגילה מאי. so ווען ער גייט לשפוך שיריים למחר. וואס ווערט דא פיגול? איז אזוי, אילימא לבגילה דם, אז די דם ווערט דא פיגול, דם איז מופגל, דם קען נישט ווערן פיגול, והתנן אלו דברים שאין חומרא לימא שפיגול, הקומץ על לבנה וקטורת ומחצה כהנים ומחצה זכר ומחצה כהן משיח, והדם. again, נאר א מתיר קען, א מתיר קען מפגל זיין דאס וואס ער איז מתיר, די שיריים, אדער די שיריים לאכילת מזבח, אדער די שיריים לאכילת אדם. די פראבלעם דא אין די קרבן נישט ס'איז גראדע יא דא אכילת מזבח, די אימורים, אבער איין מינוט, לאמיר דא גיין, איז די גמרא זאגט אזוי, לשפוך שיריים, לשפוך שיריים, בלוט קען נישט ווערן פיגול, און נישט susceptible צו פיגול, it's a rule, יא, so, again, דא איז געשטאנען אז איינער וואס שטייט אין דערויסן, בחוץ, און ער האט אינזין, און ער האט אינזין צו גיסן די שיריים למחר, די הלכה איז אז ס'ווערט פיגול. זאגט די גמרא וואס ווערט פיגול? די דם ווערט פיגול? obviously נישט, דם קען נישט ווערן פיגול. אלא פשיטא לבגילה בשר, אז די בשר ווערט פיגול. השתא, מה התם דלא חשיב ביה בבשר גופיה? אמר רבי יוסי מיפגל, הכא דחשיב ביה בזבח גופיה לא כל שכן דפיגול בירך ימין פיגול בירך שמאל. די גמרא זאגט אזוי, טראכט אריין. ער שטייט דא און ער שעכט. און וואס איז זיין מחשבת פיגול? אז ער גייט מאכן שיריים, שפיכת שיריים למחר, האט ער מחשבה אין די דם, אז ער גייט מאכן אן עבודה אין די דם למחר, וואס ווערט פיגול ויש בו כרת דא? די בשר! איז די בשר, איך האב נישט גארנישט מיט די בשר, איך טראכט פון די דם, און די בשר ווערט פיגול. זאג מיר קל וחומר ווען איך טראכט פון די בשר ווערט די בשר פיגול? okay, קשיא number one. ועוד, האמר רב הונא תא שמע, הקומץ את המנחה. לאכול שיריה ולהקטיר קומצה למחר. מודה רבי יוסי בזה שפיגול וחייבין עליו כרת. okay? so דא דא איינער וואס מאכט קמיצה, און ער האט אינזין בשעת די קמיצה, להקטיר קומצה למחר. ווערט די מנחה פיגול. וואס ווערט פיגול? די קמיצה? אוודאי נישט. א קמיצה קען נישט ווערן פיגול, אזוי ווי די דם קען נישט ווערן פיגול ווייל ער איז א מתיר. א מתיר קען נישט ווערן פיגול. לבגילה מאי? אי לאמר לבגילה קומץ, קומץ מי מבגיל והתנן, איידער נמשך נאר משם פיגול א קומץ וכו'. אלא פשיטא לבגילה שיריים. השתא מה עושים לחוש בשיריים גופיה? מבגילה אויך לחוש בזיך גופיה לא כל שכן. די זעלבע זאך ווי פריער. ער מאכט קמיצה, און בשעת ער מאכט קמיצה טראכט ער, מקטיר צו זיין די קומץ. די מעשה איז אין די קומץ, און די מחשבה איז אין די קומץ. וואס ווערט פיגול ויש עליו כרת? די שיריים. נו, איז אויב אויב איך מאך א מעשה אין א קומץ און איך האב א מחשבה אין די קומץ ווערט די שיריים פיגול? קל וחומר א מינוט ווען איך טראכט אין די ירך, נאר די ירך ימין, אוודאי ווערט די, אוודאי ווערט די, ס'איז איין זאך, אונז האבן געלערנט גאנץ מסכת זבחים, אונז האבן נישט געהאט די קאנצעפט בכלל אז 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 נאר די specific כזית וואס דו האסט אינזין ווערט פיגול. אוודאי די גאנצע קרבן ווערט פיגול. יא אבער דו האסט דו האסט נישט קיין מחשבה אין די שיריים. הקומץ את המנחה להקטיר קומצה למחר. focus משה חיים. וואס איז די מעשה? די מעשה איז אין די קמיצה. וואס איז די מחשבה? ניין, אויף די קמיצה. און וואס ווערט פיגול ויש עליו כרת? די שיריים. זעהסט אז דו טוסט א מעשה מיט א קמיצה, האסט א מחשבה אין א קמיצה, און די פיגול ויש עליו כרת איז די שיריים. קל וחומר ווען דו שפריצט די בלוט מיט א מחשבה אין די בשר, אוודאי ווערט די גאנצע בשר פראוועדעס. פיין. וועגן דעם זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, ניין. דאס איז נישט די ווארט דא. originally רב הונא געקומען מסביר זיין רבי יוסי. ער זאגט אז דו ווייסט פארוואס רבי יוסי זאגט אז ביי די כבשי עצרת אויב דו האסט גע'שחט'ן איינס צו אז איינער פון די לחמי עצרת שתי לחם אז איינער פון זיי ווערט נאר יענער ווייל ווייל על כרחך רבי יוסי האלט אזוי וויל רב הונא טענה'ן רבי יוסי האלט אז נאר עס איז זייער זייער מקומי נאר דאס וואס דו האסט אינזין געהאט פיגול ווערט פיגול די גמרא האט יעצט געפרואווט אז נישט דא אזא מציאות בכלל. אלעס וואס אונז ווייסט מען וועגן פיגול זאגט פארקערט. אלא וואס איז די טעם פון רבי יוסי ביי די לחמי עצרת אז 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 ווען די אז נאר איינער פון זיי אויף אמאל ווערט פיגול און ווען דו האסט א מחשבה אין איין כזית ווערט נישט ביידע לחם פסול. הכי טעמא דרבי יוסי, הכתוב עשאן גוף אחד וכתוב שני שני גופים, די זעלבע פסוק איז זעהט מען אז די פסוק refer ט צו דעם אז שטייט שני עשרונים, שני עשרונים איז משמע צוויי עקסטערע עשרונים, און שטייט סולת תהיינה, תהיינה מיינט אז ביידע פון זיי זענען איין זאך, תהיינה איז מען refer ט צו ביידע לחם אלס איין זאך, איז זעה איך אין די פסוק, אין די פסוק מיניה וביה, אז ס'איז דא א וועג פון עס אנקוקן ווי צוויי separate זאכן, איז דא א וועג פון עס אנקוקן ווי איין גרויסע זאך. און וואס לגבי וואס איז אזוי? גוף אחד דמעכבא הדדי, אז איין לחם איז גארנישט, מען דארף ברענגען צוויי, שני גופים דאמר רחמנא האי לחודיה עבידא והאי לחודיה עבידא, אז אז יעדער איינער איז עקסטער, און אויב יעדער איז עקסטער און דו האסט א מחשבה ביי איינס, affect עס נישט די אנדערע. רבינא מסרבן, דכתב עשאן גוף אחד, פלגינו מיפלג דכתב עשאן שני גופים. איז again, היות די הכתוב עשאן גוף אחד שני גופים, איז וועגן דעם ס'ווענדט זיך בעצם אין דיין מחשבה. אויב דו האסט א מחשבה דו גייסט עסן כזית משניהם, לאמיר זאגן א האלבע זית פון די א האלבע זית און די, איז דו אין דיין קאפ האסטו זיי connected. איז וועגן דעם איז עשאן הכתוב גוף אחד, דאס וועט העלפן אז ס'וועט ווערן פיגול. אבער אויב דו האסט געטראכט אז דו גייסט נאר עסן פון איינע, איז דעמאלטס דו אין דיין קאפ ביסטו פלגינו, און די תורה גיבט דיך מקום צו פלגינו ווייל שני עשרונים. און ממילא בעצם זאגט רבי יוסי ס'גייט לויט דיין מחשבה. אויב דו האסט אינזין געהאט זיי צאמצוברענגען און עסן א חצי זית מזה חצי זית מזה, ווערן זיי ביידע פיגול וחייבין עליו כרת, ווייל עשאן הכתוב גוף אחד, אויב דו האסט פלגינו, האסטו עס צעטיילט. דו יאגסט דיך? okay, זאגט די הייליגע גמרא. בעי רבי יוחנן, פיגול בלחמי תודה מאי. so לחמי תודה בעצם איז א ענדליכע situation ווי די שני ווי די שני ווי שתי לחם. פארוואס? ווייל ווייל מ'דארף ברענגען פערציג לחם, זענען אנדערע מינים, אבער ס'איז אלץ איין קרבן, ס'איז אלץ איין מתיר, איין קרבן תודה איז מתיר אלע לחם. איז again, איז דאס פערציג אנדערע situations אדער על כל פנים פיר ווייל יעדע צען זענען א אנדערע category, אדער איז דאס איין מעשה? כלומר, ווען איך האב אינזין איך גיי עסן איינע פון די פערציג לחמים, ווערן אלע פערציג פיגול וחייבין עליו כרת אדער נישט? again, לויט רבנן זיכער יא. די שאלה איז לויט רבי יוסי, גייט רבי יוסי זיך דינגען דא אזוי ווי ער דינגט זיך מיט די לחמי עצרת אדער נישט? די זעלבע שאלה איז ביי מנחת מאפה. א מנחת מאפה וואס דאס בעצם איז א מנחה וואס האט, ס'איז א מנחה וואס ס'איז איין מנחה, אבער ס'צוטיילט זיך אין צען חלות. פינף פון איין מין פינף פון א צווייטע מין. so יעצט איז איין קמיצה אחד לשניים, again קוק איך עס אן ווי איין ווי איין ווי איין קרבן אדער קוק איך עס אן ווי צוויי? זאגט די גמרא, תנא ליה רב תחליפא מערבא וכן הוא טוען בלחמי תודה וכן הוא טוען במנחת מאפה, אז ס'זאל זיין די זעלבע מחלוקת רבנן און רבי יוסי. די רבנן זאגן אז דו האסט אינזין ביי איינע פון זיי ביסטו מפגל די גאנצע מעשה, און רבי יוסי וועט זאגן ס'ווענדט זיך וואס דיין מחשבה איז געווען. אויב דיין מחשבה איז געווען דווקא דאס איז נאר דאס וועט ווערן פיגול. אויב דו ברענגסט עס צוזאמען וועט אלעס ווערן פיגול. תנו רבנן, בשעת שחיטה חישב לאכול חצי זית, ובשעת זריקה חישב לאכול חצי זית, פיגול, מפני ששחיטה וזריקה מצטרפין. so דאס איז א אינטערעסאנטע מעשה, לאמיר צוריק גיין צו פיגול פון א בהמה. so בשעת די שחיטה האט, יעצט אונז ווייסט מען אז כדי עפעס זאל זיין פיגול דארף מען טראכטן צו אדער לאכול דבר שדרכו לאכול אדער להקטיר דבר שדרכו להקטיר, א כזית, חצי זית ארבעט נישט. right? אין אכילה והקטרה מצטרפין, און בכלל עס דארף זיין at least א כזית. so וואס איז דא אויב ער האט אינזין בשעת שחיטה ער גייט עסן א האלבע זית חוץ לזמנו, און בשעת זריקה אויך גייט ער עסן א האלבע זית חוץ לזמנו. פשט איז די מחשבות צוזאמען equal צו א גאנצע כזית, אבער ס'איז ביי צוויי אנדערע עבודות. די הלכה איז עס איז מצטרף און ס'איז פיגול. איכא דאמרי שחיטה זריקה דתרוייהו מתירין אין, קבלה והולכה לא. ואיכא דאמרי הנך דמחכב כל שאר דמקרבין. so כולי עלמא מודה אין די rule דערווייל אז שחיטה און זריקה זענען מצטרף, די שאלה איז וואס איז מיט קבלה והולכה. so איין איין צד זאגט אז שחיטה און זריקה זענען ביידע מתיר, די שחיטה create די קדושת הדם, וואס דאס איז אנהייב פון מתיר זיין די קרבן, יא ווייל פאר די שחיטה איז נישטא קיין קדושת הדם, און די זריקה איז מתיר די קרבן, so דווקא זיי צוויי וואס זיי זענען מתיר די קרבן, זיי זענען מצטרף, אבער קבלה והולכה, זיי זענען נישט מצטרף. די אנדערע זאגן ניין, אויב שחיטה און זריקה וואס זיי זענען ביידע פון ביידע זייטן זענען מצטרף קל וחומר, קבלה והולכה זיי זענען נאנט איינער צום צווייטן. sure, די פיר עבודת הדם. ניין, קבלה איז א עבודת הדם. און די עבודת הדם, די עבודת המתיר, די מחשבת פיגול דארף זיין א מחשבה בשעת מען טוט א עבודה אין די מתיר, און די מחשבה איז אויף דאס וואס איז מתיר, אויף די שיריים. so מען קען נאר מפגל זיין א קרבן בשעת מען פאטשקעט מיט די מתיר, כלומר שחיטה, שחיטה, קבלה, הולכה און זריקה, וואס דאס זענען עבודת הדם, וואס זענען עבודת המתיר, אבער די דם אליין ווערט נישט פיגול. so בשעת קבלה, הולכה, זריקה, האב איך אינזין איך גיי עסן חוץ די שיריים. חוץ לזמנו און חוץ למקומו, איך גיי מקטיר זיין די אימורים חוץ לזמנו און חוץ למקומו. וואו איז? זענען אלעס עבודת הדם. אבער again, די ווארט איז אז בשעת שחיטה און זריקה, וואס זיי זענען ביידע עבודה פון וואס האבן א פעולה פון מתיר זיין. די זריקה איז מתיר די קרבן, און די שחיטה create די קדושת הדם, וואס דאס איז בעצם א סוג של מתיר. ס'איז נישט. די בהמה ווערט נישט מותר ביז נאך די זריקה. על כל פנים. איז, איז, okay, so איז אזוי. ס'איז זיכער אז שחיטה און זריקה זענען מצטרף. די שאלה איז קבלה און הולכה, וואס זענען אויך עבודת הדם, וואס ביי זיי איז אויך שייך צו מפגל זיין די קרבן. אבער איז אזוי, ס'איז דא איין צד וואס זאגן אז דווקא שחיטה און זריקה וואס זיי זענען מתיר, מה שאין כן קבלה והולכה וואס זענען סתם עבודת הדם, אבער זיי זענען נישט מתיר לכשעצמם. און די אנדערע צד וואס זאגן אויב זיי זענען ביי די זייטן, יא דאס איז גלייך אנהייב, דאס איז all the way צום סוף, אויב זיי קענען זיך מצטרף זיין חצי זית חצי זית, קל וחומר קבלה והולכה, קענען זיכער. אמר עיני, והא תנא לוי, ארבע עבודות אין מצטרפין לפיגול, שחיטה, זריקה, קבלה והולכה, זענען נישט מצטרף. אה, זעסטו דא אז ס'איז נישט מצטרף. אמר רבא לא קשיא הא רבי הא רבנן, דתניא, השוחט את הכבש, לאכול חצי זית מחלה זו, וכן חברו לאכול חצי זית מחלה זו. רבי אומר אומר אני, שזה כשר. ס'איז נישט מצטרף, זעהסטו אז צוויי עבודות קענען זיך נישט מצטרף זיין. אמר ליה אביי, אימא לית אימא דשמעת ליה לרבי חצי מתיר וחצי אכילה. דארט האסטו א האלבע מתיר, ווייל ס'דא, די מתיר דא איז צוויי כבשים, איז יעדער איינס איז א האלבע מתיר, און דארט האסטו א יעדער איינס נאר א חלה, נאר פון איין חלה, נאר א חצי זית פון איין חלה, איז דארט האסטו א חצי מתיר, מיט א חצי אכילה, און וועגן דעם זאגט דער רבי ס'איז נישט מצטרף, אבער אבער כולו מתיר, יא? כולו מתיר וחצי אכילה, יא דא איז א כולו מתיר, ווייל דא האסטו איין דם, יעצט again מ'האט עס צוטיילט אין צוויי, אבער כולו מתיר וחצי אכילה מי שמעת ליה? אפשר ווען דו טוסט אין די מתיר פון די קרבן וואס דאס איז די דם פון די specific קרבן האסט איין אכילה דא און נאך אכילה דארט, meaning א חצי אכילה דא א חצי אכילה דארט, אפשר וועט רבי האלטן אז ס'איז יא מצטרף. אמר ליה רבא בר חנין לאביי, ווי איז ליה לרבי כולו מתיר וחצי אכילה, אויב ס'איז אמת אז רבי האלט אז א כולו מתיר וחצי אכילה איז יא מפגל, ליגזר חצי מתיר וחצי אכילה, אטו כולו מתיר וחצי אכילה, דרבי יוסי גזר, ורבנן גזרי, פשט איז אזוי, ס'מוז זיין דו ביסט wrong, ס'מוז זיין אז רבי האלט אז נישט נאר ביי שביעית וואס דאס איז א חצי מתיר און א חצי אכילה איז נישט קיין פיגול, נאר אפילו ביי דיין שחיטה זריקה איז אויכעט וואס דארט איז א א חצי אכילה אבער א כולו מתיר, רבי האלט דארט איז אויך נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל ווען רבי וואלט געהאלטן אז דארט איז א פראבלעם וואלט רבי גוזר געווען שביעית אטו יענץ, ווייל ווען רבי האלט אז כולו מתיר וחצי אכילה איז ווען רבי האלט אז כולו מתיר וחצי אכילה איז א פראבלעם, אזוי ווי דו האלטסט, יא ווייל אונז האלטן אז שחיטה און זריקה איז מצטרף, וואלט ער געזאגט אז ביי שביעית איז מען גוזר. אטו יענץ. יא ווייל שביעית איז סך הכל איין step ווייטער. שביעית איז אויך א חצי אכילה, נאר דארט איז אויך א חצי מתיר. איז אויב רבי האלט אז ביי כולו מתיר וחצי אכילה איז א פראבלעם וואלט רבי גוזר געווען שביעית וואס דאס איז א חצי מתיר און חצי אכילה אטו כולו מתיר וחצי אכילה. ס'זענען צוויי אנדערע זאכן, איך בין מסכים. קען זיין די גמרא גייט זאגן, איך האב נישט געזען די גמרא, איך ווייס נישט. לאמיר זען. יא. ווי זענען מיר אונז דא? ווי איז רבי אה? אה, פארוואס? ווייל רבי יוסי גוזר ורבנן גזרו. רבי יוסי גוזר ניין, להקטיר לבנות למחר רבי יוסי מפוסל ואין בו כרת, וחכמים אומרים פיגול וכיוון עליו כרת. רבי יוסי האלט אז די לבונה, להקטיר לבונה, וואס דאס לויט רבי יוסי איז נישט קיין פראבלעם, אז אויב איינער מאכט קמיצה און ער האט אינזין להקטיר לבונה למחר, איז דעמאלטס איז נישט, לויט רבי יוסי נישט קיין פיגול בכלל. פארוואס? ווייל ס'איז, ער טוט אן עבודה ביי איין מתיר און האט אינזין פאר א צווייטע מתיר. ווייל די לבונה איז אויך מתיר די מנחה. איז עס איז נישט פיגול, אבער נאכאלץ איז פסול. פארוואס איז עס פסול? ווייל ער איז גוזר דאס אטו דאס. איז אויב אזוי וואלט רבי אויך געדארפט גוזר זיין. ורבנן נמי גזרי תנן, פיגול בקומץ ולא בלבונה, בלבונה ולא בקומץ. ר' מאיר אומר פיגול וכן עליו כרת. ווייל ער האלט אז מ'איז מפגל בחצי מתיר. וחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר. אז ס'איז נישטא קיין כרת אבער ס'איז פסול, פארוואס איז עס פסול? ווייל מ'איז גוזר. איז זעהסט אז סיי רבנן און סיי רבי יוסי זענען ביידע גוזר איין step אוועק פון וואס זיי האלטן איז פיגול וכיון אויף כרת. איז אויב ממילא אויב רבי וואלט אויב דו ביסט גערעכט אז רבי האלט אז א חצי אכילה איז מצטרף ביי א גאנצע מתיר, איז אויב אזוי וואלט ער געדארפט גוזר זיין א חצי מתיר אויכעט. I'm sorry, א חצי, א חצי מתיר אויך, יא, וואס איז איין step ווייטער, ווייל מ'זעט אז סיי רבי יוסי סיי רבנן, בשיטתם זענען זיי אלע גוזר פסול ואין בו כרת, זענען זיי גוזר אז ס'איז פסול כאטש. איז אויב אזוי פארוואס זאגט דער רבי ביי שביעית, ווען דו שעכטסט איינעם פון די שתי פון די שתי כבשים אז ס'איז כשר לכתחילה, כשר לכתחילה איין step אוועק פון פיגול זאגט מען נישט, ווייל בדרך כלל איז דא א three step process, ס'איז דא פיגול ויש בו כרת, ס'איז דא פסול ואין בו כרת, ס'איז דא כשר. רבי, אויב ביסטו גערעכט אז רבי האלט אז כולו מתיר וחצי אכילה איז איז פיגול ויש בו כרת, וואלט ער געהאלטן אז חצי מתיר וחצי אכילה איז פסול ואין בו כרת, איז נישט כשר. אמר ליה השתא, בשלמא התם גזר רבי יוסי קומץ דלבונה, אטו קומץ דמנחה, רבנן גזרי קומץ אטו קומץ דמנחה איז חוטא לבונה, אטו לבונה הבאה בבזיכין. כבשים נמי, כבש, אטו כבש, חברו, בזך אטו בזך חברו. אלא הכא מי איכא חצי מתיר וחצי אכילה, בעלמא דלייקם וליגזר. מען גייט איבערליינען די גמרא אין א second, אבער בעצם די גמרא זאגט exactly וואס דו האסט געטענה'ט, לכאורה. אז גזירות איז ווען איך קען confuse ן צוויי זאכן איינס מיטן צווייטן. און so אויב אויב איך האב דא א אויב אויב איך בין דא מתיר עפעס, און גייסטו מיינען אז יענץ איז מותר. יא so דאס איז וואס א גזירה מיינט. מיינט מיין איך גיי איך דאס אסר'ן אפילו בעצם דאס איז מותר, ס'איז נישט פיגול, איך גיי דאס אסר'ן anyway זאלסט נישט confuse ן. אבער די שתי כבשים זענען inherently different פון יעדער אנדערע פון יעדע אנדערע case. דאס איז די גמרא'ס תירוץ. לאמיר לאמיר עס פשוט איבערליינען נאכאמאל. בשלמא גזר רבי יוסי קומץ דלבונה, אטו קומץ דמנחה. okay, ווייל ווייל ווען די מחשבה זענען די קומץ און די מנחה, ס'איז דא דא צוויי קומצן, און און די און ער זאגט אז אויב דו האסט א מחשבה ביי דעם אפילו עס איז נישט קיין כרת, איך האב מורא פון פאטשקענען מיט די אנדערע קומץ. okay, רבנן גזרי קומץ, אטו קומץ דמנחת חוטא. וועלכע רבנן רעדט מען דא פון? וואס האבן מיר געזען מיט די רבנן? אז פיגול בקומץ ולא בלבונה, אה, ווייל די פראבלעם איז אז ס'איז דא, מ'דארף דאווענען, געב מיך צוויי מינוט, די עולם ווערט, זאג מיר, די עולם ווערט antsy אביסל? פרעג זיך, געב מיך נאך צוויי מינוט. אז, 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 די פראבלעם איז אז אויב פיגול בקומץ ולא בלבונה, וואס דארט, איין מינוט, וואס דארט איז א חצי מתיר, איך קען, מ'גייט מיך דא הרג'נען, איז וואס דארט איז די, איז בעצם, די רבנן האלטן אז ס'איז נישט קיין פיגול ווייל ס'איז א חצי מתיר, א מנחה האט צוויי מתירים, די קומץ מיט די לבונה, און די רבנן האלטן אז כדי צו מפגל זיין די מנחה דארפסטו האבן א מחשבת פיגול אין ביידע פון זיי. אבער אפילו הכי אויב דו האסט מפגל געווען נאר אין איינעם פון זיי איז פסול ואינו כרת, פארוואס? ווייל ס'איז דא א מנחת חוטא וואס האט נישט קיין לבונה, וואס דארט איז ממש א פיגול ויש בו כרת, און ממילא אמאל איז דא א case ווי דו טוסט די פעולה און דו גייסט האבן כרת, און ממילא אויף דעם מאכט מען א גזירה. און לבונה, און ווי דו האסט נאר א מחשבה אין די לבונה, אטו לבונה הבאה בבזיכין, וואס דארט איז דא א נאר א לבונה, און דעם איז א כרת. כבשים נמי, כבש אטו כבש חברו. I guess ביי די ביי די ביי די ביי די שתי ביי די שני כבשים וואס קען זיין דארט אז ס'דא א מחשבה אין ביידע פון זיי אבער I guess ס'זעט אויס ווי אנדערע כבש וואס ער איז אליין. אה ניין. די שתי כבשים וואס בעצם זענען ביידע א האלבע מתיר און ממילא וואלט נישט געדארפט זיין קיין פיגול נישט מ'וואלט נישט געדארפט ס'איז נישט דא קיין פיגול נאר אויב דו שעכטסט ביידע פון די כבשים מיט א מחשבת פסול. אבער למעשה די רבנן זענען גוזר אפילו איינער פון זיי אויכעט. פארוואס? ווייל אויב דו זעסט אז מ'שעכט איינעם פון זיי און מ'זאגט אז ס'איז נישט קיין פיגול, גייט מען שעכטן די אנדערע און מ'זאגט okay ס'איז נישט קיין פיגול. ווייל כנראה ס'איז נישטא קיין פיגול ביי כבשי עצרת. יא, again ווייל אויב דו גייסט repeat ן די זעלבע פעולה גייט יא זיין פיגול. אבער אויב איך, איז דא א מקום פאר א גזירה, די זעלבע זאך מיט די שני בזיכין. אויב איך, וואס זענען ביידע א חצי מתיר, אבער און וועגן דעם each one individually איז נישטא קיין פיגול, אבער ביידע פון זיי יא, אבער די רבנן זאגן אז אפילו איינער פון זיי איז אויך פסול. פארוואס? ווייל אויב איינער זען זען אז איינער פון די בזיכין איז נישט קיין פיגול וועט ער זאגן okay, ביי די צווייטע אויך נישט, און ממילא איז דא א מקום פאר צוצוקומען צו א פראבלעם. אלא הכא ביי די שני כבשים ווען מען האט אינזין די שתי הלחם איינער פון זיי פארמאל מי כחצי מתיר וחצי אכילה בעלמא דליכא מליגזר, דאס איז די איינציגסטע case וואס האט א חצי מתיר וואס וואס די מתיר און די אכילה זענען ביידע צוויי. right? דא איז דא א חצי מתיר, meaning יעדע כבש איז א חצי מתיר און יעדע לחם איז א חצי אכילה. איז די איינציגסטע קרבן וואס ארבעט אזוי. און ווייל יעדע אנדערע קרבן האט אדער איין מתיר פאר צוויי אכילות אדער איין צוויי מתירים פאר איין פאר איין פאר איין אכילה. יא יעדע מנחה לאמיר זאגן האט צוויי מתירים פאר איין אכילה. די קומץ מיט לבונה פאר איין מנחה. יעדע קרבן האט איין מתיר פאר צוויי אכילות. אכילת אדם אכילת מזבח. דא די כבשי עצרת זענען unique אין דעם איז דא צוויי מתירים מיט צוויי אכילות, און ממילא אפילו רבי וועט האלטן technically אז כולו מתיר וחצי אכילה איז פיגול האט נישט קיין סיבה גוזר צו זיין די case ווייל ס'איז נישט דא נאך א דוגמא פאר דעם. הכי נמי מסתברא טעמא דרבנן משום הכי דקתני סיפא מודה חכמים לר' מאיר מנחת חוטא ומנחת קנאות שפיגול בקומץ שפיגול וחייבין עליו כרת פארוואס שהקומץ הוא המתיר הא למה לי למיתנא כלל פשיטא מי כמתיר אחרינא לאו כמשמע טעמא דקומץ משום דכקומץ דמנחת חוטא דמי ליה, אז די רבנן זאגן דארט ביי חצי מתיר אז אז מען ענדיגט שוין אז יא אבער אז פיגול בקומץ ולא בלבונה, געשטאנען די רבנן זאגן אז ס'איז פסול, יא אז ס'איז א חצי מתיר. און וועגן דעם איז עס נישט קיין כרת איז עס נישט אבער עס איז פסול, ר' מאיר האלט זיך כרת, די רבנן זאגן עס איז פסול, די גמרא זאגן אז חכמים זענען מודה אז ביי מנחת חוטא איז עס פיגול וחייבין עליו כרת, די גמרא פשוט, כ'מיין אוודאי, דארט איז נישטא קיין לבונה, איז א כולו מתיר, און וואס זאגסטו מיך סתם אין די וועלט אריין, זאגט די גמרא ניין איך וויל דיך מסביר זיין וואס איז פשט אין די חכמים ביי א general מנחה ווי עס איז יא דא לבונה, פארוואס זאגן די רבנן דארט אז עס איז פסול ביי כרת וואלט געדארפט זיין כשר. דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז דא א מנחת חוטא וואס האט נישט קיין לבונה, וואס דארט איז פיגול וחייבין עליו כרת, וועגן דעם קען מען אייביג זאגן אז ס'איז פסול אז ס'איז פסול, און דאס איז די נקודה, די נקודה איז אייביג ווען ס'איז דא א מקום עס צו confuse ן דעמאלטס גיי איך מאכן א פסול, און וועגן דעם דא רבי'ס case וואס ס'איז נישט דא מיט וואס צו confuse ן ווייל ס'איז נישט דא קיין אנדערע קרבן וואס האט צוויי מתירים און צוויי אכילות, איז וועגן דעם איז נישטא קיין סיבה גוזר צו זיין ושלום.